Les étoiles brillaient ignorantes de Catherine Andrieux. La piqûre est entrée dans son petit corps, comme une aiguille glacée dans mon cœur. Rien n'a vibré autour, pas un mot, pas un regard pour ce que je vivais. La vétérinaire a agi d'une main experte, précise, sèche, comme si l'amour fou qui me reliait à ce chat n'était qu'une anecdote, un détail hors champ de son geste technique. J'ai vu dans les yeux mi-clos de mon compagnon un éclat d'ombre que je connaissais par cœur et qui déjà se fanait dans la rétractation du dernier souffle. Tout à coup, le monde s'est replié en silence, retenant son souffle avec moi. Mais seulement dans ma poitrine. Autour, on classait, on signait, on passait à autre chose. Je n'ai pas crié, je n'ai pas protesté. J'ai glissé mes mains sous son petit corps inerte. Je l'ai pris contre moi, brièvement, avec ce geste primal de celles qui savent qu'on ne leur rendra rien. J'ai senti son odeur une dernière fois, j'ai bu à grande gorgée le velours tiède de son pelage, pendant qu'autour tout devenait gris. C'était comme si j'entrais dans un poème ancien, un de ceux où le chat, créature souveraine et sensuelle, redevenait une icône païenne, une statue fragile, une divinité blessée entre mes bras. Chaque battement de mon cœur me hurlait son nom, mais mes lèvres restaient closes. Le monde entier se repliait, et je marchais seul, là, au bord du gouffre, suspendu à ce dernier instant, incapable d'en sortir. Je me suis souvenu des soirs où il posait sa tête sur mon ventre, des nuits d'insomnie où son ronron me réaccordait à la pulsation du monde, des matins où son regard me cherchait avant même l'aube, avec cette fidélité tranquille des âmes qui savent. Rien de ce qu'il m'avait donné n'était médical, mesurable, observable. C'était un entrelac de mystère et de chaleur, un feu de braise lente, une présence qui ne jugeait jamais, qui m'attendait silencieuse quand je rentrais froissé de fatigue ou de chagrin. Nous avions tissé une langue que seules les âmes fébriles inventent, une langue où les yeux remplacent les mots, où la peau devient mémoire, une langue de gestes infimes et d'ombres portées. Et pourtant, dans cette pièce, aseptisée, rien de tout cela n'a compté. J'ai vu passer sur le visage de la vétérinaire une légère crispation. Est-ce l'ombre d'une gêne, une lassitude devant ma douleur peut-être trop grande pour ce qu'elle devait administrer? Et puis plus rien. Le chat n'était plus qu'un dossier, un nom sur un carnet, une seringue vidée, un corps tiède qu'on devait faire disparaître. Et l'on ne m'a laissé qu'un instant pour le tenir, à peine le temps de comprendre qu'il ne respirait plus. Puis on me l'a pris, sans brutalité, non, mais sans tendresse non plus. On l'a placé dans une boîte noire, impersonnelle, qu'on a refermée comme on referme un dossier. Il était encore tiède, il venait de mourir, il était mon amour. Et on l'a enfermé déjà, comme s'il n'avait jamais été vivant, comme s'il n'avait jamais été moi. Mais moi, je restais là, planté, comme un arbre fou sous l'orage, les racines arrachées, la sève éclatée sous la peau, à me vider de ce qu'il fut, sans pouvoir le retenir. Je comprenais alors ce que l'on tait, ce que l'on esquive. La mort d'un animal ouvre en nous un abîme où l'enfance, l'amour, le deuil, la solitude se mêlent. Ce n'est pas un petit chagrin, ce n'est pas un caprice attendri, c'est un séisme. Une ligne de faille qui fend les jours et les nuits, qui déchire la continuité des heures ordinaires. Le chat, ce n'est pas un animal qu'on possède, c'est une âme qui nous choisit, qui vient hanter nos silences, s'asseoir dans nos absences, peupler les chambres vides, remplir les interstices invisibles. Je l'ai porté longtemps en pensée, ce petit corps endormi, comme on porte un enfant qu'on n'aura pas, comme on porte une promesse trop vite effacée, comme on porte tout ce qu'on n'a pas su dire. Je l'ai bercé dans mes souvenirs, j'ai murmuré ce qu'on n'a jamais su me dire à moi, tu étais tout.
Tu étais le cœur vivant de ma solitude, la flamme posée là pour que je n'aie pas froid. Et je suis sorti ce soir-là, le visage baigné de larmes, sous un ciel impassible. Les étoiles brillaient, ignorantes, et j'ai compris que la beauté est cruelle, qu'elle ne s'encombre pas de nos pertes. Mais au creux de mon ventre, une chaleur palpitait encore, un souvenir qui ne mourrait pas. Mon amour pour toi, mon chat, n'a pas été pris en compte, ni par les mains gantées, ni par les protocoles froids. Mais il est là, plus fort encore, vibrant sous ma peau, prêt à renaître à chaque battement de nuit, prêt à surgir intact au détour de chaque rêve. Mon chat, mon amour, mon cri silencieux au cœur du monde que même la mort n'a pas su éteindre.